Kammalāpavipākā dhammadhammā upādinnupādāniyā dhammā anupādinnupādāniyā dhammā, dhammā sukhasahgatā dhammā upekkhāsahagatā dhammā dassanena pahātabbā dhammā bhāvanāya pahātabbā dhammā nevasekkhā dhammā nevasekkhā nāvasekkhā dhammā parittā dhammā anāgatā dhammā anāgatārammaṇā dhammā ārammaṇārammaṇā dhammā niyatā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetu. Tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. ຈັບບ່ອນ ຈັບເອົາອີກລະ ຈັບເອົາອີກລະ ເຂົ້າມາໃນ ເວລາຈະເກີດເລື່ອງ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Namo tassa bhagavato. Dānaṃ, dānaṃ me, parisuddhaṃ.